Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрах кӗттерекен ҫӗнӗ пӳрт уявӗ граждан урамӗнче ҫӗкленекен ҫурта мӗншӗн халӗ те туса пӗтермен? Ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Ҫӗрпӳ районне Чӑваш Ен ачалӑх хӳтлӗхӗшӗн ятпа автокараван килнӗ. Сывлӑхшӑн усӑллӑ киленчӗҫ Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача пахчинче пӗчӗк аквапарк пур. Укҫасӑр тата хваттерсӗр Шупашкарти граждан урамӗнче ҫӗкленекен ҫӗнӗ ҫуртра пая кӗрсе хваттер туянакансем паян ҫакӑн пек лару-тӑрура. Хваттершӗн укҫа тӑкакланӑ ҫынсем мӗншӗн халӗ те пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайман? Ҫивӗч ыйтӑва эпир вырӑна ҫитсе тӗпчерӗмӗр. Пая кӗрсе хваттер туянакан 75 ҫын ҫӗнӗ пӳрт уявне пӗлтӗр кӗркунне ирттерме палӑртнӑ. Ҫурта вара вӗсем паянхи кунччен те куҫайман. Ӗҫлемелли кунта пайтах-ха. Акӑ ҫурт тӑррине туса пӗтерменрен ҫумӑр ҫусан хваттерсенче кӳленчӗксем тӑраҫҫӗ. Осенью прошлого года. Пӗлтӗр кӗркунне пӑшӑрханма пуҫларӑм. Ҫурта ҫу кунӗсенче туса пӗтермеллеччӗ, туса пӗтермерӗҫ. Шантарупа пурӑнтарчӗҫ. Эпӗ хваттер тара тытса пурӑнатӑп тата ипотека тӳлетӗп. Чӑваш Енри строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмӗҫ. Ҫурт-йӗр хӑпартакансемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Ҫитес кунсенче строительство организацийӗ хваттер пайҫисемпе тӗлпулу ирттерме палӑртнӑ. Халӗ кунта акӑ цемент хутӑшне тӑвакан хатӗр те ӗҫлесе кайрӗ. Эппин, пӗр вырӑнтан тапранмаллах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Арен Агвелян. Документсӑр ӗҫлекенсем пулмалла мар Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем Шупашкарти шкул умӗнхи пӗлӳ ҫурчӗсене тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти 48-мӗш ача пахчи хальлӗхе пушӑ. Ҫитес вӑхӑтра 120 шӑпӑрланӑн тӑван садике таврӑнмалла. Вӗсем вӑхӑтлӑха ытти ача пахчисене ҫӳреҫҫӗ. Кунта ҫаплах юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пилӗк ҫын апат хатӗрлемелли пӳлӗмсене ҫӗнетет. Анчах ӗҫ журналӗ те, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлнине ҫирӗплетекен журнал та курӑнмасть. 185-мӗш ача пахчинче ӗҫсем уйӑх каялла пуҫланнӑ ҫеҫ. Кунта ҫурт никӗсне тӗреклетеҫҫӗ. Муниципаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсене сакӑр ҫын пурнӑҫлать. Чӳк уйӑхӗччен юсавӑн пӗр пайне вӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле вара 2018 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче хӑтлӑх кӗртсе пӗтерӗҫ. Ӗҫ укҫине пурте саккунпа килӗшӳллӗн илеҫҫӗ. Конвертпа е урӑхла майпа хавхалантарнӑ тӗслӗхсем ҫук. Официально ӗҫлетӗп. Вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ, вӑхӑтра параҫҫӗ, карточка ҫине куҫарса параҫҫӗ. Аванс и это зарплата вовремя тӳлесе тӑраҫҫӗ. Но сире килӗшет? Ага, питӗ килӗшет ӗҫлеме. Коллектив лайӑх пирӗн. Начальство тоже лайӑх мӗн тӑваҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Укҫине вӑхӑтра тӳлеҫ. Зарплата лайӑх. Отпуск, больничный веҫ вӑхӑтра. Вӗренӳ управленийӗн комиссийӗ кун пек тӗрӗслевсем час-часах ирттерет. Кӑҫал икӗ подрядчик рабочисен шучӗпе вӗсене мӗн чухлӗ ӗҫ укҫи тӳленӗ пирки уҫӑмлӑ хыпар паман. Кун пирки налук инспекцийӗпе прокуратура ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Ҫемьере ӑнланмалӑх сиксе тухсан мӗн тумалла, камран пулӑшу ыйтмалла? Ку тата ытти ҫивӗч ыйтусене специалистсем татса параҫҫӗ. Вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем Чӑваш Ен ачалӑх хӳтлӗхӗшӗн проект пуҫарнӑ. Унта хутшӑнакан хастарсем паян Ҫӗрпӳ районне ҫитсе килчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн ачисемпе калаҫма вӑхӑт ҫукран ытларах пепкисем пушансанах компьютер умне лараҫҫӗ. Ҫапла вара ҫирӗпленсе ҫитмен психика часах хавшать. Ку ҫеҫ те мар, эрех-сӑра тутанса пӑхма та, наркотик тавраш усӑ курма та именмеҫҫӗ ҫамрӑксем. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫке ярӑнни те час-часах пулкалать. Паянхи кун ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисемпе мӗнле ӗҫлемеллине, мӗнле калаҫмаллине пӗлмест. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусем пулсан та, хуравсем пулсан та ҫав хуравсене вӗсем ответ параймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир Министерство образования ытти ведомствӑсемпе пӗрле хутшӑнса ҫакӑн пек автокараван ирттерес тесе шутларӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле психологсем, врачсем килчӗҫ, МВД работникӗсем килчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе эпир ашшӗ-амӑшне пулӑшасшӑн. Ҫапла ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе асӑннӑ акцие йӗркеленӗ те тӗлпулу вӑхӑтӗнче кашниех хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене специалистсене пама пултарчӗ. Галина Никифорова виҫӗ ача амӑшӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ компьютер умӗнче ларни пӑшӑрхантарать ӑна. Веҫех йӗркеллӗ, но пӑтӑрмахсем сиксе тухаҫҫӗ усрава илнӗ ачасемпеле. Йывӑрлӑхсем те пур. Халь эпир паян ачапала килтӗмӗр ҫак. тӗл пулӑва. Ҫакӑн пек тӗл пулусем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Манӑн аслӑ ачи школа-интернатра вӗренет. Вара унтисем директорсем, завучсем каларӗҫ та ҫакӑнта собрани пулать тесе. И питӗ килес килсе карӗ кунта. Пӗтӗм специалистсем килнӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Психологсемпе педагогсем ҫивӗч ыйтусене татса панӑ вӑхӑтра ачасем валли тренингсем иртрӗҫ. Ачасен хӳтӗлӗхӗшӗн тӑрӑшакансем районсемпе хуласене куллен тухса ҫӳреҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче, тӗслӗхрен, автокараван Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитсе килӗ. Шупашкарти 7-мӗш ача пахчине ҫӳрекенсем валли пӗчӗк аквапарк тунӑ. Шӑпӑрлансем кунта ярӑнма та, ишме те пултараҫҫӗ. Ачасен кӑмӑл-туйӑмӗ вара яланах ҫӗкленӳллӗ. Акӑ вӗсем пӗчӗк ишевҫӗсем. Ача садне ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ пулин те шыва мӗнле тытӑнса анмаллине аван пӗлеҫҫӗ. Инструктор пулӑшнипе ҫурӑмпа шыв ҫинче выртма, тӗрӗс чӑмма вӗренеҫҫӗ. Нумай пулмасть 7-мӗш ача садӗнчи бассейнра Германире тунӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ун хыҫҫӑн бассейн пӗчӗк аквапарк пулса тӑчӗ теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ачасем вара савӑнсах тусем ҫинче ярӑнаҫҫӗ, шывра чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Кӗтмен ҫӗртен инкек сиксе ан тухтӑр тесе вӗрентекенсем ачасене куҫ илмесӗр пӑхса тӑраҫҫӗ. Ачасене, паллах, кун пек оборудованисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем кӑмӑлпах, савӑнӑҫпах ярӑнаҫҫӗ, ишеҫҫӗ. Спортпа питӗ туслӑ вӗсем пурте. Ҫак ҫӗнӗ оборудованисене, ҫӗнӗ оборудованисем вӗсене пулӑшать, пулӑшаҫҫӗ сывлӑха ҫирӗплетсе пыма. Ҫавӑн пекех кунта ашшӗ-амӑшӗсем валли, ачасем валли тата воспитательсем валли мастер-классем, занятисем иртеҫҫӗ. Бассейнра ачасем валли тӗрлӗ ӑмӑртусем тата вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Шӑпӑрлансем шывра зарядка туса ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ишме вӗренни сывлӑш ҫулӗсене аван аталантарать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпӑрлансем шывра хӑвӑрт ӳсеҫҫӗ. Кӑмӑл-туйӑм енчен те шыв усӑллӑ. Хальлӗхе ҫакӑн пек пӗчӗк аквапарк Шупашкарти 7-мӗш ача садӗнче ҫеҫ пур. Пуласлӑхра, тен, ыттисенче те вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Раҫҫейре чупу кунӗ. Шупашкарта 12 сехетре наци кросӗ ӑмӑрту пуҫланать. Ӑна мӗнле хатӗрленни ҫинчен паян Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Шелтуков журналистсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра каласа кӑтартрӗ. Ӑмӑрту мар, уяв. Кӑҫалхипе 14-мӗш хут Шупашкарта наци кросӗ чупу иртет. Ҫулленех Чӑваш Енрен унта 60 пине яхӑн ҫын хутшӑнать. Кӑҫал та ҫак кӑтартусем ҫав шайрах пуласса шанатпӑр тесе палӑртрӗ Чӑваш Ен спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунисене халӗ «Энергия» стадионта регистрацилеҫҫӗ, чупмалли номер параҫҫӗ. Шӑматкун вара ҫак ӗҫе Чӑваш драма театрӗнче ирхине 8 сехет те 30 минутран пуҫласа 11 сехетчен ирттерӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине полици ӗҫченӗсем пӑхса тӑрӗҫ, сывлӑх сыхлавӗнче тухтӑрӗсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗхсенчен пирӗн ирттерме палӑртнӑ зарядкӑсем, пирӗн Раҫҫейӗн тӗрлӗ спорт акцийӗсем иртеҫҫӗ сентябрьте, октябрь уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак акцисене ҫак уявпа пӗрлештересшӗн. Ҫавӑн пекех пирӗн кашни поселенинче, кашни районсенчех ирттерме палӑртнӑ ҫак чупусене. Халӑха килӗшет ҫак ӑмӑртусем, ҫавӑнпа та пурте лайӑх сывлӑхпа чупса тухасса шанса тӑратпӑр. Шупашкар хула администрацийӗнчи физкультурӑпа спорт управленийӗн ертӳҫи Александр Малов палӑртнӑ тӑрӑх, наци кросне ирттерме хатӗр. Трасса иртнӗ ҫулхи пекех кӳлемӗш тавра пулӗ. Ӑмӑрту иртнӗ вӑхӑтра Ленинград тата Константин Иванов урамӗсене хупӗҫ. Ҫавӑнпа та обществӑлла транспортпа килме тӑрӑшмалла. Тумтире вара ҫанталӑкпа килӗшӳллӗн тӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.